Hello, ripengrang. Rimchakso sakantikon ia gitalgipa video-na changsatai. Da·ode chinga bajar re·angna am·enga. Dikna video-rangko niangbo. Na·simna mesokatgenmo. Bone niangbo. Bye bye. Mali mali guys. Malikrang koros ka·engaha. Knalni food fest-na. Babo koros ka·na skare ianiko. Ani ka·manaha. Ode, iarangko singenga. Iarang matchotkujaenga. Belbel ong·a. Iarang chari chana belbel ong·a. Alu rita happening. Do·o rita happening. Wow. Food fest an·seng dakenga sede knalo. Ia, chi ga·sugipa madamrang donga. Rasnitjok. Ei, ja·dik tip top mo. Da, da, da. Chu·bratbo. Maibarang dongode namgenmang. Maia. Takki jawarani kamko adigi tati dongna karaja jama. Onti saba dakjak. Onti saba dakjak mas jama. Oni chajawa. Mua. Amba. Chopna bijak song·engaha, ia chicken, iako song·gen. Ia dei dongenga, ia chow, koba tarigen. Ia chi ritenga, chi chu·ongjaha mo chowna. Dakemingna dei, ia chow dongkuenga. Ia chibong aronga. Ga·singa, kam busy. Chop tarina sore asalu, ia. Biscuit. Sarbachide gong·akon man·a hajok mo. Mijaloni da·alona kingking. Holy moly guys, ian bijak ong·a mo. Chopna bijak song·gimin. Longen toaha, indakpe toaha ia chopna bijak song·jok. Dakemingnade taringjok, mitam mitamkode. Dakemingnade ia chow, chowba ong·aha. Changsade, aro do·o ge·gni song·na nangkugen, karai ge·gni song·na nangkugen. Da·alni kamde iarangan, niangbo, aia dongkuenga. Karai chonne mingna direct song·na man·jaenga aro. Chow minaha, karai ge·gittam song·a. Minaha, ia ge·sa, ia ge·sa, aro ge·sade ua minaha mo. Dakemingnade, da·ode, chinga palna re·anggen, ia chowko. Nibo, colour-ba silaha. SR Marakni jakma sana. Nibo, colour silamo dakle. Silaba silja, comment ka·bone. Silnikode, comment ka·bo. Robotai, is do·chi bang·e cha·engjokde. Chop tarienga bisingde, chop, chop, chop. Tanaha, song·manaha gimikkon da·ode dakemingnade iade skulchina palna ra·angna tariatengjok. Ra·na re·batokaha bisongmo dakemingnade bisong palna ra·engjok, skulchi palgen bi·sarangna. Indiba chingade re·angna man·jaha palnade, indiba last-ko nikia chingaba cha·anade dongsoa, cha·ani gimikan bon·soa chingni cha·ani tarigiminrang. Kusi ong·aijok indiba. Namnikode like ka·bo, comment ka·bo, share ka·bo. Do·chi rita minkujaenga, gittude gittuengjok. Do·chi rita. Chop, chicken chop. Chow. Ino skirang tode bisingde. Ba, sajoljolni honenga. Ha? Bon·kuja. Bon·kuja. Ia an·tangna angni cha·ani tarigipakode cha·manan cha·manjajok. Dakoba iako cha·manenga. Papar ge·sa mamung cha·manengjok. Ia madamni ka·sae on·ako mo. Angnade ka·sae on·jaba. Angnade ka·sae on·ja. Angnade ka·sae on·ja. Tangka on·na aganenga. On·na nanggenba. Ani cha·manenga. Iarangsan da·alni video-de, nisoani sakantikon mittela, comment ka·bo, like ka·bo. Bye bye.